Алло, тешким ма? Марказ иште. Заказ кабыл кылдыңбы? Айтыңыздар. Сир памылдары. Бир пас авызын өчүрүп турган деп ойлочу болой. Жимболларың. Аха. Шурбадырың. Шурбадырың. Абзатынлы кой көчтөн болсун. Кой көчтөнмү? Эй, вахмакмаңлар, тоо көчтөдүм кү. Койма тоокма. Куйдуганым жок. А, түшүндүм. А, факат кине влажный салфетке абзатынлы болсун. Болмаса заказ аткыз. Мен сиз таанытам. Ятылар, бомбачылар. Тоқта, хайда, хайда. Бразилликлер бар да? Сау болыңыздар. Саттар сыйымға қылдың ма? 9000 бар. Бомбачылар. Пасиян үшін де қыласың, яна 12 кеч қалдың. Гапыр? Неме дейіпсен? Мен қара мен сені қой көшудіп, немеге тауы қап келесің? Мен сен нәрсің деп, шүнші қара көздер жаныға азар берелмеймін. Чынладым сенге, қой керек мұ, чопан керек мұ? Өзіңізді мәді бөйлейіз? Чынарлы. Фидап, Ташкент шахры бойлап еткәзі беріш қызмат хан бар. Нұма кетмейіпсен? Ана, мәдіс кілімді ол әлмейсен мұ? Нұмаға? Сен оқатайып келе әтті үй, тұрты радарға жүштім. Қоласан, башма-баш қыламыз. Нұмаға? Мұғыр асфалтқа? Қалмаға? Қ